Takich dynkmalów na Śląsku mamy naprawdę mało. Był taki dynkmal na ringu we Bytomiu. Dycki rychtuje się do tych filmów, robią scenariusze, no ale też czasem dowiaduje się czegoś, czego nie było, co nie było zaplanowane. Wielebny Franz Pawlar. Te zniszczenia napoczły się już wcześniej. Rok 1931. Browar był moderny, fest popularny. Przywozili tutaj ludzi ze Raciborza, ze Ratibora. Polskie Morawy, jak to je? Jedni uważają za te polskie Morawy. Emocjonalnie się czuję podekscytowany. Mam rod, naprawdę, tutaj być, naprawdę. Witam Was, Rostomili ze południa Górnego Śląska. Jerzek we gminie Krzyżanowice. Proszę Was, abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki na moim kanale YouTube. Proszę Was też na Facebooka, na Instagrama, no i do mojego geszeftu na T-Public Śląsko-Rajza, na Idea-Shirt, na ten stary geszeft możecie sobie wleźć treski, mycki, taszki. Kupujcie i wspierajcie ten kanał. Dajcie przajka, dajcie nowy knefel, podbij i roztopierzejcie ten film. Dajcie komentarz, co by ta dobra nowina o naszym hajmacie szła dalej. Krzyżanowice, Kreuzenort. To dziedzina, jako też wiejsko-gmina we Raciborskim Krysie. We całej gminie kwateruje ponad 10,5 tysiąca personów. Początki osady to 13 stolecie. Do gminy okrąg Krzyżanowic przynależą Bieńkowice, Binkowice, albo też Bękowice, po niemiecku Binkowic, Bękowic, Berendorf też, no i po czesku też Bękowice. Jako będzie po śląsku Binkowica albo Bękowice. Bolesław, po czesku Bolesław, po niemiecku Boleslau, Chałupki, Halupki, Annaberg, Nowowioska, Nowa Weska, Neuderfel, Łowsiszcze, Łowsisztie, Owszic, Roszków, Roszkow, Roszkał, Rudyszwałd, Rudyszwald, Ruderswald, Tworków, Tworkow, Tworkał, Zabełków, Zabelkow, Zabelkał. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we całej gminie 31,12% mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość. We Abstimmung z 20 marca roku 1921 prawie we wszystkich dziedzinach wygrała niemiecką opcję. We niektórych przewaga była mocno. Ino we Zabełkowie 20 personów więcej było za Polską, a we Binkowicach było to 17 personów. W samych Krzyżanowicach, tedy Kreuzenort, 60,5% welowało Niemcy. Place te zostały w Reichu, w ramach prowincji Oberschlesien, co powstała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln, przy granicy z Rzeczpospolitą. Place te leżą 70 km na południowy zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy od dziedziny Bieńkowice, tak dzisiaj się to mianuje, no ale to jest polskie miano, po czesku Bękowice, no i fungowały jeszcze takie miana jak Binkowice, Bękowice, to będzie raczej po śląsku Berendorf, kojarzymy to za czasów nazistowskich, no ale pierwej we średnich stoleciach też tak było, potem po niemiecku też mianowali to jako zgermanizowane słowiańskie miano Bękowic, toż roztomajte mamy miana. Na przełomie XII i XIII stulecia Bękowice powstały, no a tutaj mamy staro Feuerwehra z roku 1905, szajbunki po niemiecku, nowo Feuerwehra mamy po mojej lewej stronie, no i choć to jest mała dziedzina, to jest tu wiele do osprawiania. Dynkmal, kuzocy, ofiar wojen. Powstał on w roku 1871.
co był oddać z oca ofiarom wojny prusko-francuskiej 1870-71. Takich dynkmalów na Śląsku mamy naprawdę mało. Był taki dynkmal na ringu we Bytomiu. Wieńczył go ten lw. Dzisiaj mamy ino tego lwa, wiemy. Potem we 30 roku zrobili przy krzyżu to ogrodzenie. No i zamontowali też po I światowej wojnie tabulę ze I światowej wojny ku zocy ofiar. Zaraz będziemy na ten temat gadać. No a po II światowej wojnie nieznacznie krzyż był uszkodzony, zdemontowali tabulę ze I światowej wojny. We 1968 zlikwidowali to ogrodzenie. No a we 2003 sołtys ze Benkowic odrestaurował to wszystko tak jak to było pierwej. W 2004 roku ukończyli to wszystko, dołożyli jeszcze tabulę ze II światowej wojny. No i pójdźcie tutaj do mnie bliżej, co tutaj mamy. Aha, jeszcze Rostomili tutaj szajbunek. Dlaczego po polsku mamy i po niemiecku? Tu też szajbunki. Po polsku i po niemiecku. Dlaczego musiałem opuścić moją ukochaną rodzinę i wieś? Dlaczego musiałem ofiarować najcenniejszy dar, jakim jest życie? W imię jakich idei? Kim byłem? Niemcem? Polakiem? Czechem? Ślązakiem? Na to pytanie nie zdążyłem uzyskać odpowiedzi. Quo vadis populi? Dokąd kaj idziesz ludu? To jest zasadnicze. Kim mieszkaniec tej ziemi je. No i tutaj mamy ten krzyż, to tak naprawdę jest dynkmal ku zocy tych, co polegli we wojnie prusko-francuskiej. Mamy data tam 1871, no i szrajbunek po polsku, no i Y. Y ze 2 kropkami, tutaj też. Nie rozrzech wam już pokazywał to, występowało to na końcu familijnych mianów, kaj był Y, tak jak umie. Handy, niby to się czyto, podają Y z 2 kropkami. Mój uropa tak miał do czasów, kej do Polski dokupowali Tajla Śląska, potem to znikło. No i Rostomili tutaj też mamy takie, tu mamy też Y z 2 kropkami, Alojzy, czyli mamy przy mianie. Tu mamy też bez środków, wystyrk Y z 2 kropkami. To sztukę jakoś inkszą funkcją, raczej to była, nie wiem, ozdobno i tak dalej, bo tu chyba wszystkie Y mamy z 2 kropkami, chociaż tu nie. Wincenty, tutaj nie widzę 2 kropek, no ale Walenty je. Aloj, no tu w zasadzie. To też te szajbunki nie są takie, no fest widoczne, nie są akuratne. Tutaj mamy też te szajbunki. No i tutaj zobaczcie, no też Szymon, SZ i tak dalej. No i tabula ze I światowej wojny i mamy familijne miana Pawlar ze II światowej wojny po mojej lewej i po prawej stronie 2 razy więcej tych personów. No i mamy też Pawlarów, między innymi Franza Pawlara. Już wam to coś godo i no akurat ten Franz Pawlar to nie ma ten Franz, co tutaj jest, to nie ma ten Franz Pawlar, o którym jedni już wiedzą, jedni się za chwilę dowiedzą, o którym będziemy godać. Werci się jeszcze wspomnieć, co tutaj ta śląsko-gotka jest ze takimi silnymi morawskimi wpływami. No, są my niedaleko Moraw. No a za mną Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem wszystkich świętych. Pierwsze wzmianki o kościele tutaj to rok 1351. Ten, co tutaj widzicie, barokowy, powstał w latach 1719-1730. A my chodzimy po Kirchhofie i dziwomy na te familijne miana. Moc Pawlarów,
jeszcze zaroskiło nim będzie. No ale widzimy te miana, jakie tutaj były. Już dwóch Reinholdów my widzieli, to jest moje drugie miano. Jakieś Hermany, Wilemy, ja po niemiecku Wilhelm. No naprawdę, no tak ludzie kiedyś się tu mianowali. Dzisiaj już troszkę to inaczej je, inkszo je moda. Dycki rychtuje się do tych filmów, robią scenariusze, no ale też czasem dowiaduje się czegoś, czego nie było, co nie było zaplanowane. I to jest to. Grab, kaj spoczywają wojoki Wehrmachtu, co polegli tukej we walkach o Berendorf w roku 1945. Takich grabów nie ma za wiele, no bo potem były czasy komuny, no ale pokazywał, że wam Beispiel taki grab we Dębieńsku. Toż naprawdę są to fajne łone, no i werci się o nich wspomnieć. Wielebny Franz Pawlar. Kto o nim słyszał? No, bardziej wtajemniczeni słyszeli. Ja też, no ale nie od zaczątku mojego żywobycia. Franz Pawlar pochodził stąd. Tukaj się narodził w roku 1909 i tukaj też umrzył w roku 1994. Po studiach teologicznych we Breslau i Innsbrucku przyjął kapłańskie święcenia w roku 1935. Kardynał Bertram go święcił. Potem robił krótko we Francji, dali we Zobrzu, we kościele świętego Józefa. No a od 1938 roku skierowali go za faroża do Nowej Farności przy zamku Balestremów we Pławniowicach, Plawnowic. Burzech tam za kamerą, kuknijcie se. To był przyzomkowy kościół. Dali on tam dzisiaj je. No i całko druga wojna do 1945 roku tam był. Na zaczątku II światowej wojny, 15 września 1939 roku, trafił do Hereszczu. No ale dzięki wstawiennictwu Nikolausa, Grofa von Balestrema, zwolnili go z tego hereszczu, był antynazistowski. Potem przychodzi rok 1945, przychodzą Sowiety. No i genau o tym jest ta książka. Dziennik księdza Franza Pawlara. Przekład i komentarz Leszek Jodliński. Czytał, że to pora lot do zadku. To są jego zapiski. Genau widzimy, co działo się w styczniu i dali kolejne miesiące 1945 roku na Górnym Śląsku na przykładzie Pławniowic. On tam pomogł, opiekował się tą ludnością. Je to naprawdę fest zwiedowne. Wszystkim to polecam. No i potem we Pławniowicach już nie robił, skierowali go za to do Farności we pobliskich Krzyżanowicach. No bydymy tam jeszcze, kościół świętego Wacława. Wybaczcie, w Krzanowicach. Krzyżanowice, podobne miano, w Krzanowicach bydymy, no ale nie dzisiaj. To będzie inkszy tajli. Kranowic, ja. No i za faroża robił tam w latach 1951-1980. Godą 8 gotkami. Po jakiemu? No, na zicher po niemiecku, po śląsku, po polsku, po francusku, no kiedy tam robił po łacinie, myślę, co też po italsku, jeszcze jakimi gotkami, szajbnijcie, no, był to fest wykształcony człowiek. No i interesował się Górnym Śląskiem, pochodził stąd, robił tu. Rosomili, jeśli ktoś jeszcze nie znał księdza Franza Pawlara, no to poczytajcie o nim i poczytajcie, sięgnijcie po ta publikację. Ksiądz wielebny, farosz Franz Pawlar. Podejmy mu z oca tą skromną kiercką przy jego skromnym grabie.
Nie ze wszystkimi farożami było tak, co ostali na Śląsku po II światowej wojnie. Jemu się udało. Coś, te sztrahecle są daremne, słuchajcie, bo już długo i nie odpalo. Chyba będę musiał to wyciąć, bo za długo. I też je trochę wiatr. No, będę musiał to wyciąć za pola. Będziecie to potem widzieć. No, w końcu się udało, chyba za 10. razem. Oddejmy z oca Francowi Pawlarowi. Druga dziedzina to Tworków. Tworkow po czesku, Tworkał po niemiecku. Pierwsze wzmianki o dziedzinie to rok 1350. No i tutaj, no wszędzie tutaj przy granicy mamy te morawskie wpływy we Gotce. No tutaj też Morawioki tutaj do dziedziny migrowały. Stąd pochodzi wielebny Emil Szramek, męczennik II światowej wojny. Główną atrakcją Tworkowa jest zomek. No po polsku pałac, no ale po czesku zamek, po śląsku też zomek. Gadaliśmy o tym ze Bączkowicem. W roku 1557 tworkowskie dobra nabył Kasper Wiskota von Wodnik. No i 10 lat nie skorzej, albo na począł, albo też skończył budowa tego zamku. Tako data widnieje tutaj na jednej z murów. Wcześniej, we średnich stuleciach, był tutaj gród. I może Kasper ino przebudował ten burg, no bo mamy tutaj we piwnicach gotycki sznit cegieł, mamy też elementa ciosanego kamienia. Potem zamek pomienił właścicieli, a w latach 1621-37 rozbudowali go, no i dryny zmodernizowali nowi właściciele lichnowscy. Stolecie nie skorzej, we połowie XVIII stulecia przybyli tutaj Eichendorfowie ze pobliskich Łubowic. Pokazowo rzekł wam ruiny zamku we Łubowicach i całką historię Józefa von Eichendorfa. Kuknijcie se do tego tajlika, proszę was. W roku 1841 przybywają tutaj ostatni właściciele, familio von Zaurma-Jelcz. No i oni przebudowują gruntownie ten zamek w neorenesansowym sznicie w 70. latach XIX stulecia. Czemu ten zamek wygląda dzisiaj tak? Czemu je w ruinie? No, większość zamków na Górnym i na całym Śląsku wygląda tak z kuli roku 1945, no i z tego, co potem była komuna, szabrowniki, gadaliśmy o tym wiele razy. No ale tutaj te zniszczenia napoczły się już wcześniej. Rok 1931. Zamek gorął. No i ta flama było widać aż na 60 km. Potem była haja ze Ferzicherungiem. Nie chcieli wypłacić im geldu, no bo stwierdzili, co zachowane od ognia tajle zamku też uszkodzili niepotrzebnie. Dyrektor Tworkowskich dóbr hają się z tym Ferzicherungiem, chciał 500 000 marek. W końcu dostał 100 000 marek. Przed sądem tak zdecydowali. Argumentowali tym, co, tak jak Grzech powiedział, część tych murów nie zniszczył ogień. Jeszcze jest taka historia z tym związana, co dach ponoć zaimpregnowali takim łatwopolnym łonym. I świadkowie mieli niby zginąć we niewyeklerowanych okolicznościach. Toż gadają, co ekstra podpolili tu ten zamek, co by mieć geld, co by Ferzicherung dał im geld. W roku 1945
wchodzi tukej i na Cołki Śląsk Czerwoną Armią. Zomek gorął po raz drugi. Zniszczenia 90%. W roku 1957 chcieli rozwalić to, co zostało. Na szczęście się to zachowało. W 2004 przejęła to gmina Krzyżanowice. Od 2016 mamy to zabezpieczone. Możemy tutaj od 2020 wleźć na turm, zwiedzać. Ta wieża jest neogotycko. No i fajniście, co są to takie zabezpieczone ruiny. W roku 1839, toż cofnijmy się jeszcze troszkę, założyli tutaj browar. Moderny, jak na tamte czasy, ważył piwo, bajerskie piwo. Potem w połowie tegoż stulecia, kiedy przyszła tutaj familia von Saurmach-Jelcz, zmodernizowali browar i zaczęło to jeszcze lepiej fungować. W 70. latach XIX stulecia zaczęli ważyć piwo we pilzneńskim sznicie. No i browar był moderny, fest popularny. Przywozili tutaj ludzi ze Raciborza, ze Ratibora tedy. We weekendy ekstra cugi tutaj kursowały, a bez tydzień dołączali do towarowych składów osobowe. Tu był szynk, tu ludzie mogli się napić tego piwa. No, deć we Raciborzu też było piwo, srogo konkurencyjo. To mały browar, był moderny, no ale niestety nie wytrzymał, nie wstrzymał konkurencję i pod koniec XIX stulecia go zawarli. Szkoda. Piękny Mainbaum DFK, niemiecko, jako też śląsko tradycjo. No a naprotiv niego mamy rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Piotra i Pawła. Pierwszy kościół stanął tutaj w roku 1339, zgorął w roku 1676, potem niecałkie 20 lat był tu tymczasowy drewniany kościół, no a ten wybudowali w 90 latach XVII stulecia. Jak widzicie, jest to barokowy sznit, wyremontowany dzięki Republice Federalnej Niemiec. Mamy tam tabulka. Mamy jeszcze we bocznej kaplicy truły. Te truły przenieśli tam w roku 1998 ze krypty. Pierwej one były we krypcie. W roku 1993 odkryli 11 trułów we krypcie kościoła, a pochodziły one ze XVII stulecia. No, nie skorzej mono też. We połowie XVII stulecia familia Rajcwiców stała się właścicielami Tworkowa. No i potem byli tutaj chowani. Przy kościele na Kirchhofie mamy dynkmal północy poległych we II światowej wojnie. No i zaś nie było tego w scenariuszu. Ja wam radzę penetrować te Kirchhofy. Idzie cosik zwiedownego znojść. No i zaś grab soldatów Wehrmachtu, co bili się tutaj o Tworkał wtedy w roku 1945. Chyba nikaj żech nie trafił tak blisko dwóch grabów. No, mieliśmy we Benkowicach, mamy we Tworkowie. Widać, co tutaj DFK fest działo, no bo no, to jest zadbane. No i piękny ten grabie. Grab i dynkmal. Przyjdźcie tutaj na ten Kirchhof, kiedy będziecie we Zomku, we Tworkowie. We Tworkowie mamy jeszcze drugi kościół, nieużytkowany na co dzień, świętego Urbana. Też rzymskokatolicki, nieskoro barokowy, z roku 1779. Wcześniej były tu
dwa większe kościoły. Pierwszy stanął w roku 1303. Dotarliśmy do Owsiszcza. Trudne miano. Owsiszcze. Po czesku Owsisztie, a po niemiecku Owschitz. Są my genau na granicy pomiędzy Rzeczpospolitą Polską a Czeską Republiką. Tutaj kiedyś był graniczny przechod. No, idzie powiedzieć, co dali je, no ale swobodnie przekroczamy, bo są my we Schengen. Piszt, ja, czyli Piść i Owsiszcze. Jeszcze będziemy dzisiaj na jednym granicznym przechodzie, toż będziemy na ten temat jeszcze gadać. To dali je Śląsk, choć pod czeskim reskierunkiem. Ja, to wszystko je Śląsk. Pierwsze wzmianki o Łowsiszczu to rok 1425. Choć prawdopodobnie dziedzina powstała stolecie wcześniej. Tutaj była łomuńsko diecezyjo. I mianują to, w Wikipedii tak piszą, polskimi Morawami. Co to są polskie Morawy? Do tego dojdziemy i zaraz wszystko wyeklerujemy, eli tak richtig tu są polskie Morawy, albo czegoś takiego nie ma. Ale skierok tych ziem we Śląskim Księstwie we szczednich stoleciach przekozał niekere tajle Śląska pod reskierunek łomuńskich biskupów za pomoc we walce ze pogańskimi Prusami. Toż było to jeszcze przed XIII stuleciem, zanim tam niemiecki zakon przybył i ich schrystianizował. No i te ziemie, morawskie enklawy, były traktowane jak Morawy. Był tu morawski zakon, Sztojer szedł do morawskiego skarbu. Te morawskie enklawy istnieją we pamięci dali pod czeskim reskierunkiem, jak mam landkarta, no ale były też one na placach, co dzisiaj znajdują się pod polskim reskierunkiem. No ale czy tutaj możemy gadać genau o morawskiej enklawie? Na zicher była tutaj łomuńsko diecezyjo. Ja, no bo reszta śląska, no to krakowsko, i dzisiaj rozchodzi tutaj o Górny Śląsk, albo dali to wrocławsko. No potem ta wrocławsko też przejęła krakowsko, ja, no ale to nie skorzy. Chwila pauzy. Przed chwilą trafiliśmy się z Tomaszem Pchalkiem. Nagrywaliśmy z nim film we Hulczynie, 12 km stąd. Jechał ze swoją babą na motorcyklu. Kuknijcie sobie do tego tajlika. 2 tajliki ze Hulczyna, chyba we 2 nawet łonie. No, pozdrowią. No i tędy przejeżdżali też widzowie i powiedzieli, a to jest ten hop ze YouTube'a, pozdrowią was też tu, stąd, na kołach jechali. Roztomili, dobre, jadymy, dali. Są już pod czeskim reskierunkiem, no ale to na chwilę, a tu jeszcze też mam nadzieję, kiedyś będziemy kręcić tajliki we Piszciu, bo Piszć to po śląsku, idzie powiedzieć Piszć po czesku. Polskie Morawy, jak to je? Jedni uważają za te polskie Morawy całkie place byłej łomuńskiej diecezji. To nie ma prawda, bo kiedyby my tak robili, no to co koło Pawsko ziemia by musiała być mianowana Morawami, no a to je richtig Śląsk, ja. Toż co to są te morawskie enklawy? Nie było łomuńsko diecezjo ino posiadłości morawskich
biskupów, a tutaj takich nie było. Toż to nie są żadne polskie Morawy, żadne Morawy. Polskimi Morawami mianują, i to jest korekt, kiedyś jeszcze będziemy gadać o tym więcej, kiedy tam będziemy też pruskie Morawy, taki termin istnieje, Kietrz i okolice we opolskim województwie na granicy ze Śląskim. We śląskim województwie mamy ino jedna dziedzina, no ale nie we tej gminie, co przynależała do pruskich Moraw, no ale nie tutaj. Łowsiszcze chcieli dokuplować do Czechosłowacyję, tak jak Hulczyńsko ziemia w roku 1920, no bo podali my co? Hulczyn i okolice, co Prajska przynależała do czego? No, do Reichu, do Hohenzollernów, nie do Habsburgów, tak jak reszta ziem dzisiaj pod czeskim kierunkiem. Przykuplowali we 20 roku, łowsiszcze mieli, choć zrezygnowali z tej idei. No ale piść, kajmy teroski są, dokuplowali dopiero w roku 1923. No i tutaj mamy pamiątkowy strum, który przypominał nam o tym trafieniu. 3 lata nie skorzej. Piść i choć, to chyba się po śląsku godo chać. To są dwie takie dziedziny, mam nadzieję, co kiedyś jeszcze będziemy kręcić na ten temat. Fest, zwiadowne place. No, moje filmy to są filmy dla koneserów. Toż muszę wam takie informacje podawać. Zanim piść dokuplowali do Czechosłowacyję, to ludzie stąd przynależeli genau do farności we Piszciu. Do morawsko-gotkowej farności. Morawsko-gotka to jest inkszo gotka niźli czesko, niźli polsko, niźli śląsko. I no, na to wskazuje, co we kościołach normalnie żykali po morawsku, co były czesko-gotkowe i morawsko-gotkowe farności. No, jest to zwiadowne i morawsko-gotka. My ze Morawiokami, my Ślązoki, mamy chyba najwięcej wspólnego kulturowo, historycznie. Więcej niż ze Niemcami, ze Czechami, ze Polakami. Morawioki, Morawy. Tu blisko i te kultury się przenikały. Przynależeli tam, no ale w 1923, tak jak że już wcześniej powiedział, przykuplowali Piść do Czechosłowacyję. Tuż mamy granica, no i ludzie postanowili tutaj wybudować kościół do Świętego Serca Pana Jezusa. Genau zaczęli w tym 23 roku, zakończyli we 24, no i stoi on do dzisiaj. Kościół otacza Kirchhof na dole i na wierchu. Są my na wierchu i widzicie to, co ja widzę? Zaś graby wojoków Wehrmachtu. Dziedzina przy dziedzinie, już trzecia dziedzina. Naprawdę takiego zagęszczenia tych grabów wojoków Wehrmachtu chyba, że jeszcze nie widział we żadnej gminie. Mamy jeszcze dynkmal ze I światowej wojny. Widać, co ta tabula to jest dołożono. Genau mamy data 2022. No i mamy daty 14-18, czyli pierwsza wojna, no i 39-45, czyli druga wojna. No a tam przy Feuerwehrze mamy DFK. W końcu dotarliśmy do Krzyżanowic, Kreuzenort. Powstało to na przełomie XIII i XIV stulecia. Tutaj mamy Feuerwehra, staro Feuerwehra, rok 1907 założone. No a jo dziwom na stary, nieskoro barokowy kościół świętej Anny. Powstał on w latach 1791-93. A jeszcze tutaj widzę, co Feuermany mają jednego nowego Mercedesa, jeśli się rozchodziło o Feuerbus. No ale jest też stary, poczciwy star. Jeśli się nie myla, ja mam rod takie stare jeszcze, czarne tabule. No my jadymy dalej.
No i zaś mamy dynkmal ze I światowej wojny. Zbulony w latach 1965-70. Ten je na nowo wybudowany w 2011 dzięki członkowi DFK. Nie ma to genau pierwowzór, bo pierwej był tu Adler, no ale Rada OPWiK nie zgodziła się na niego, choć to nie ma nazistowski Adler, a pruski, niemiecki Adler, albo no Adler, no ale widzicie, mamy za to krzyż. We Krzyżanowicach mamy jeszcze zamek. Powstał on w 1700 roku, zbudował go grof von Praszma. 75 lat nie skorzej przybywają tutaj lichnowscy i reskirują do roku 1930. Przebudowują jeszcze zamek w XIX stuleciu. Ma on dzisiaj neogotycki sznyt. Karl von Lichnowski jest przyjacielem Ludwika van Beethovena, słynnego kompozytora. Tworzył on tutaj, przebywał w latach 1806-11. A większy madziarski kompozytor Ferenc Liszt, przyjaciel Feliksa Lichnowskiego, przebywał tutaj parę razy w latach 1843-48. No i jemu oddawamy też zoca przy tym dynkmalu ze I światowej wojny. Mamy też jego dynkmal, mamy tabula. Toż Lichnowscy byli mecenasami kultury, mecenasami sztuki. W latach 1856-60 była ta przebudowa w neogotyckim sznicie i wtedy też Karolus Princeps Lichnowski, genau mamy ta data, w rzymskim zapisie wybudował ta brama. Pięknie dzisiaj odrestaurowano neogotycko. No a w roku 1930 Wilhelm von Lichnowski sprzedał ten zamek siostrom franciszkankom i one zrobiły z niego klasztor, no i Hilfheim. No i tak je do dzisiaj. Zabełków, Zabelkau, kolejna dziedzina. Pierwsze wzmianki to rok 1340. Za mną Aussichtsturm z roku 2017. No i landschaft na graniczne meandry Łodry. Rzeka Łodra, no i Dukszo, Śląsko-rzeka, przepływa bez wiele śląskich miast, Tukej, Racibórz, Łopole, Wrocław. No i Tukej je graniczną rzeką. Na drugiej stronie mamy już Czesko Republika, no ale to je dali Śląsk. Swoje źródła ma na Morawach, no a ujście we Bałtyckim Morzu, jako wiemy. Tukej z Zabełkowa pochodzi Józef Rymer. Narodził się tutaj w roku 1882, umrzył w Katowicach w roku 1922. Pierwszy śląski wojewoda i tego autonomicznego śląskiego województwa i jedyny etniczny śląski wojewoda, no bo potem to już były richtig Poloki. No ale duchem Rymer był Polokiem, bo walczył w polsko-niemieckiej wojnie po polskiej stronie w roku 1921. Był współpracownikiem Korfantego. Kościół pod wezwaniem świętej Jadwigi, no taki obyczajny, co ja wam pokazuję, z roku 1937. No ale to nie ma pierwszy kościół we Zabełkowie, bo wcześniej kościół stał troszkę dali na cmentarzu. Tam widzę chyba je cmentarz. No i był to kościół, co postawili tu w roku 1850, a zakupili go we Sławikowie. Proszę was też do filmu ze Sławikowa. Byliśmy tam we roku 1657 tam postał. No i stał tutaj aż do roku 1976. Był to drewniany kościół. We 76 roku zgorał. Kościół pod wezwaniem świętego Jorga i Wojciecha. Tak było pierwej, no ale kiedy go tutaj postawili, to poświęcili go Matce Boskiej Anielskiej.
Przed nami jeszcze jedna dziedzina. Mamy już 7. Słyszymy jakieś melodyjki tutaj, a my jeszcze mamy jedna dziedzina. Słuchajcie, dzisiejszy film ponad 8 godzin nam wyjdzie. Wy obejrzycie jakieś 30-40 minut. No ale teraz jest tym roboty. Jeszcze godzina ponad dojechać w jedna strona, druga strona godzina. Naprawdę to jest więcej niż szychta. Dotarliśmy w końcu do Annabergu. No jak tak teleportowaliśmy się, nie wiem, ze 2 godziny stąd do gminy Leśnica. No ale to nie ma ten Annaberg, jest sanktuarium, Sankt Annaberg, Góra Świętej Anny. Annaberg, czyli po polsku chałupki, po śląsku też idzie powiedzieć, myślę, chałupki, przy Boguminie, albo po czesku Bochuminie, po niemiecku Oderberg, czyli Oderberg na jednej stronie Łodry i Annaberg po tej stronie Łodry. Kiedyś Annaberg przynależał, był związany ze Oderbergiem do roku 1742. 3 śląskie wojny pomiędzy austriackimi Habsburgami a polskimi Hohenzollernami 1740 do 1763. 1742 status quo się nie zmienił. Większość Śląska przechodzi pod kierunek pruskich Hohenzollernów. Śląsk jako księstwo jest związany ze Hohenzollernami, no ale bezpośrednio nie przynależy do pruskiego państwa. Dopiero jako prowinc Schlesien przynależy od roku 1815. No i od tego roku 1742 mamy tutaj granica. Dzisiaj też mamy granica. No ta granica na chwilę w latach 1938-45 nie było tutaj tej granicy. Nie. O tej granicy jeszcze będziemy zaraz gadać. Początki tej osady, chałupki, to XIV stulecie. I była to kontynuacja osadnictwa Wele Bogumińskiego Zomku. Bogumiński Zomek też jeszcze za chwilę widzicie to za moimi plecami. A są my na bursztynowej Sztrece. Ona kludziła ze południa Europy na północ Europy nad Bałtyckie Morze i przechodziła genau tutaj bez Morawsko-Brama. Do końca II światowej wojny kwaterowała tutaj ludność pochodzenia niemieckiego, we większości. Po II światowej wojnie przyszły tutaj na ich plac Ausländry. Toż dzisiaj tak to wygląda. Te dziedziny, co żech wam pokazywał, we większości widzicie były autochtoniczne, te Dinkmale, DFK, tak dalej. Tutaj, z tego co żech czytał, je inaczej. No a też nie skorzej przyszły tutaj wojoki, celniki, grubiorze i baniorze. Przyszły tutaj kwaterować. Początki Bogumińskiego Grodu to XIII stulecie. Był wtedy tutaj drzewiany burg. Do XVI stulecia przynależał do śląskich Piastów. W roku 1523 kupił go Jörg Hohenzollern, pon we Bytomiu, pon we Raciborskim Grodzie. No i dobudował wtedy bastionowe umocnienia z kuli tureckiego zagrożenia. Z kuli 30-letniej wojny, lata 1618-1648, Hohenzollernowie tracą swoje dobra na Górnym Śląsku. Habsburgowie w roku 1623 dawają pod zastaw ten zomek familii Henkel von Donesmark. Ostatnio często o nich godomy, Najdek i tak dalej, Śląski Wersail. Puknijcie się, jeśli żeście jeszcze nie widzieli. No i oni pod koniec XVII stulecia przebudowują to na barokowy zamek. W roku 1803 dobra te nabywają Lichnowscy, gadaliśmy już dzisiaj o nich. W roku 1846 przychodzą tutaj Rothschildowie. Salomon Rothschild kupuje te dobra, słynny żydowski bankier. W roku 1907 jest tu ostatnio przebudowa. W roku 1936 nazisty odbierają to Rothschildom, wiadomo, z kuli żydowskiego pochodzenia, no i dawają to Frau von Kirchen und Panken, gdowie po generale.
Od 2004 roku zamek jest we prywatnych rękach, no i jest dzisiaj tutaj hotel i restauracja. Przy zamku mamy miniatury inkszych zamków. Narachował, że 3, no ale są place jeszcze pod inksze. No to Schloss Moszyn, zamek w Mosznej. Kuchnijcie se do ekstra tajlika o tym zamku. Jeżech też we inkszym tajliku przy tym zamku, toż we 2 filmach możecie go podziwiać. Graniczny przechód. Pamiętam, jak za bajtla my tutaj genau stali na granicy. Często my realizowali na czeski Śląsk. Granica była tutaj, no dalej jest granica, no ale graniczny przechód, kontrolę, aż do końca 2007 roku. Wtedy też Rzeczpospolita Polska i Republika Czesko wlazły do zony Schengen. Wcześniej, 1 maja 2004 rok i Czeska Republika i Rzeczpospolita Polska weszły do Europejskiej Unii. Ja wiem, co to jest stanie na granicy. Wy też, bo większość z moich widzów jest starsza ode mnie. No ale jeśli ktoś jest młodszy, mono nie wie. Chyba że był kaś poza Europejską Unią. Ja też realizuję poza Europejską Unią na Bałkany, Czarnogóra, Albania i Bośnia-Hercegowina. Wiem, co to jest stoć we raj. Naprawdę. Na szczęście już tego nie ma. To jest jedno z najlepszych rzeczy, co nam mogło się przytrafić w Europejskiej Unii. Wspomnienia sentymentalne, wspomnienia za bajtla. Tutaj się stało, tam się stało. Dzisiaj mamy już nowy most po drugiej stronie, no ale ja czasem tutaj ekstra jeżdża, mimo że tu mamy wahadłowy ruch, mimo że trzeba tu czekać na sygnalizacji. Wspomnienia za bajtla. Roztomili, co jeszcze mogę powiedzieć, Jerzech podekscytowany, rozemocjonowany. Most, po którym teraz idziemy. Rok 1899. Stary most. Wcześniej były tu jeszcze drzewiane mosty. Są my tak genau jeszcze po polskiej stronie, choć mogłoby się wydawać, co przekroczyliśmy już granicę, bo granica była genau we chałupkach. Chałupki Bochumin. No ale obejrzyjcie, tutaj mamy, nie wiem, eli będzie widać, Łodra, rzeka Łodra i genau na tej rzece mamy granica. Dopiero kiedy przekroczymy ta rzeka, znajdziemy się we Czeskiej Republice, a tam już widzicie kościół we Boguminie, Oderbergu. Też mam nadzieję, co kiedyś ze kamerą tam przyjademy. Cugiem idzie jechać ze Katowic do Bogumina. Nie przedłużam już. Emocjonalnie się czuję podekscytowany. Mam rad, naprawdę, tutaj być, naprawdę. Żegnam już się z wami. 9 godzin nagrywania. Je trochę z tym roboty. Kto może niech doceni. Chowcie się, Pyrsk.